Kotahi pea te kanohi Māori ka kore e kitea i roto i te kapa Ōpango i te whakataetae ipu whutupōro o te ao i tēnei tau. Kātahi anō te kōrero ka puta mō te uri o Ngāti Raukawa, arā, mō Aaron Cruden. E ono marama ia ka noho paetaha nā te takokitanga o tōna pona i te tākaro ki ngā whatu moana i ēnei rangi whakatā nei. Ehara i te karere pai mō te taitama rā e 26 ngā tau. Kāre a Cruden i te whakangungu a te kapa rangatira i te rā nei, I te tākuta kē ia kia whakaahuengia ai tōna pona. Ko te whakapā ia kua tino whara i a ia te nape katau o tōna pona. Aaron was just running and he sort of changed direction to drop back into position to play off that ruck and knee just sort of gave way and he fell over. It's the knee that he hurt in the World Cup semi but it's not the same injury. Hei tā te kaiako i ngā rangatira, a Dave Rennie, kāre ia mō te whāki mai ko wai ka piki i te tūranga topatahi o Cruden i tēnei wā, engari e whakapae ana te marea ka riro tōna tūranga i a Damian McKenzie, he uri nō Ngāi Tahu.